תרגיל בשיתוף פעולה עם חילות אוויר זרים, הוא כחלק מתוכנית האימון של חיל האוויר, ומטרתו שיפור היכולת המבצעית של חיל האוויר, תוך כדי למידה הדדית ושיתוף פעולה עם ידידינו ברחבי העולם. אנחנו ערוכים ומוכנים לכל תרחיש שידרש מאיתנו לבצע, אם בכוחות עצמנו ואם בעזרת ידידינו. Exercise Blue Flag is about for us to train together. There's really no relation. As you know, this has been going on for a couple years now, the lead up to this exercise. So we're just here to continue to work together. We live in a tough world, a dangerous world. Israel lives in a dangerous neighborhood, and we need the best equipped, best trained forces as possible to protect our people and our security. We also need allies, and we have great allies here. Israel, Italy, Greece, all training training together and reinforcing a partnership that gets stronger with each passing year.